إن شكر الله عز وجل على نعمه وحمده. Цу Далла деш дикан вай хам бер, из цу хьажолгахь санна вайга маьл кхоачаш да. Цу Далла хоастам беш вай хилар, على عطائه, Дала воаш деннача дикан. Ай, Дала хоза мохк ма беннабий вайна. Дала хоза къам ма деннадий вайна. Дала хоза рузкъаш ма деннадий вай, хинаш ма деннадий. Дуккха дикаш да, бусалба ма даьдий вай. Дала маьждигаш ма деннадий, хьужаренаш ма еннай, цу Макка даха наькъаш хьа ма дийладий. МоллагӀа Далла деш дикан хам бер, из Дала цу хьажолгахь санна маьл луш да. عمل صالح, цӀена Ӏамал я из. يكفر الله, Дала цу хӀаманца, سبحانه, به الذنوب, цу Далла хам барца Дала вай къинош дӀадоадеш. Хьайна деш дикан Ӏа хам бича, хьа къинош Дала дӀадоаду-кх. Мишта? Элчано хьайоах. Хьадис хьадоаладергда вай, из бакъдеш. من أكل طعاما, даа хӀама диа саг. ثم, цул тӀехьагӀа, قال, цо аьлча: الحمد لله, Далла хоастам ба-кх, الذي, из Даьла ва-кх из, أطعمني هذا الطعام, ер даа хӀама сона дуадаь Даьла ва-кх из, ورزقنيه, сона рузкъ денна Даьла ва-кх из, من غير حول مني ولا قوة, согара говзал йоацаш, са низ боацаш, ший къахетамца сона даа хӀама денна Даьла ва-кх из, аьнна, цун багах дӀаарадаьлча, غفر له, цу сага гешт даьд шоана, ما تقدم من ذنبه, цун хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд цунна, йоах. Тхьовра фу аьннадар вай? ДӀа а ваха, ший баген доал а деш, совдар ца дувцаш, цӀена хьажол даь, юхавена волаш вола саг фискъал ца деш, غفر له ما تقدم من ذنبه, цун дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд аьнна, из дош да-кх пайхамаро хьадоаладер. Хьайна хьалхашка хьаоттадаь дола даа хӀама диа а диа, Везан Даьла, са низаца, са говзаленца сона харц дац-кх ер. Хьай къахетамца Ӏа сона дуадаь даа хӀама да-кх, хьа рузкъ да-кх ер, Везан Даьла, аьнна, Ӏа дега чура Далла хам бича, Дала хьа мел дола къиношта гешт ду-кх хьона. ومن لبس ثوبا, цӀен барзкъа тӀадийха саг, فقال: الحمد لله الذي, цу Далла хоастам ба, йоах цо, كساني هذا الثوب, ер барзкъа сона тӀадийхача, ورزقني, сона рузкъ деннача, من غير حول مني ولا قوة, са низ боацаш, са говзал йоацаш, Дала ший къахетамца ер рузкъ сона денна Даьла, хоастам ба-кх хьона, яхаш. غفر له ما تقدم من ذنبه, цун къинойх дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд цунна, йоах. Хьал Даьла къахетам мел боккха ба.